Kami dari mahasiswi Universitas Indonesia. Sekarang kita lagi berada di mana, Kak? Kita lagi berada di Klinik Pratama Ihsan Bintaro. Yuk ikutin kita. Nah, kalian tahu nggak sih apa perbedaannya batuk influenza dan batuk biasa? Batuk influenza biasanya disertai dengan demam tinggi, sakit kepala, badan terasa lemas, batuk terasa sangat keras. Batuk biasa pada umumnya disertai dengan pilek dan hidung tersumbat. Yuk, mari kita kenali apa itu influenza. Nah, jadi apa sih itu influenza? Influenza itu adalah di mana penyakit yang menyerang infeksi saluran pernapasan yang dimulai dari hidung, tenggorokan, dan paru-paru. Untuk virus influenza tersendiri ini terdapat jadi 3, yang dimana ada tipe A, tipe B, dan yang terakhir tipe C. Nah, influenza biasanya bisa menyerang pada orang dewasa dan pada anak-anak. Jadi untuk pada anak-anak biasanya demamnya itu lebih tinggi dan ada perasaan rewel, ada perasaan lemas dan bahkan sulit untuk mau makan dan minum. Karena anak-anak sulit menjelaskan keluhan yang ia rasakan seperti adanya perasaan nyeri. Nah, jika pada orang dewasa biasanya demam tinggi, batuk pilek, terasa sangat lemas, nyeri sendi dan nyeri otot, dan juga jarang muntah dan diare. Nah, gitu loh. Virus ini sangat pintar untuk berpindah tempat loh teman-teman. Bisa lewat percikan saat kita batuk atau bersin, bisa juga saat kita memegang benda yang terkontaminasi, lalu kita memegang wajah, begitu. Lalu bagaimana sih cara melawannya? Ada terapkan etika batuk, jaga kebersihan, istirahat yang cukup, dan vaksinasi influenza. Nah, lalu siapa sih yang paling beresiko terkena influenza? Kira-kira teman-teman ada yang tahu nggak? Kalau nggak tahu, aku kasih tahu ya. Jadi yang paling beresiko itu ada seorang lansia, anak-anak dengan usia 5 tahun, dan ibu hamil. Yang terakhir juga bisa loh, seseorang atau mereka yang memiliki penyakit penyerta. Teman-teman atau semuanya ada yang tahu nggak sih penyakit penyerta itu apa? Jadi penyakit penyerta itu seperti adanya penyakit asma, penyakit diabetes. Kenapa sih dia bisa beresiko? Ya karena dia itu bisa terjadinya komplikasi. Komplikasinya itu ada pneumonia. Jangan tunggu dulu ya. Jadi segerakan konsultasikan ke seorang ahli di Klinik Pratama Ihsan Bintaro. Sehat itu dimulai dari pencegahan. Sampai jumpa di tips kesehatan berikutnya.